to ebia soira se chichiro cheito nabo igo tugochigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinkebiria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebintu koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase ense echo ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia imeyandizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboreti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria asito gokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochigukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito nabo igo tugochigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinkebiria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebintu koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase ense echo ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia imeyandizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi ndiamana sana omwanchi muri ebegeta seni kia Ndizi TV nebiro binde nande tokumerana ase omoroberi obwense Yoboonchoreria na chitariki cyarero chire chitariki emerongo ibere omutinyi 12 omwaka oyiga 2022 kondo omwanchi muri ndete gokwenyoringa na matukane oka atigaire entosinyara ko batogosoa ase Christmas kondo omwanchi muri bana nagote eti ritkoriri etanga ndochikumerana ase ensemo ya stylish launch and grill erinde twemanye na Yoboonchoreria bagendete gokorekana ase chinseme chiga kondo omwanchi buno ligerereti rero niko nakirega ase ensemo ya stylish ngogotebinga gende gotengeregeta seni kia Ndizi TV obona bo bwansu obwomo Gusii nabo igo ngokwarigani sana ase ensemo ya stylish. Welcome to Stylish, an oasis of pleasure. Mwanchi muri ritkoria rero tokwemanye ngaki chindageraga senseme yiga chire naki obwenete kwegokia anene mono ase eruse yiga no mwanchi muri ngo kwenyori botambe nga ekero holiday bune yiga ya December nali obwenete kwegokia ne family yago nakigekogera Stylish bakogotebinga this is Stylish launch and grill, an oasis of pleasure. Go mwanchi muri rero ntetengo ora twenda yemaseye monga kibakoro sindagera yabo mbinyego kibigo tokagaiga nakyo bwenete kwegokia muziki kyori bago kibabeka erinde twemanye amange nga eruseye kayo bwenete kwegokia koru kono mwanchi muliengo kwaliga ni bene erinde sange asobwamo inyora asinsemo chiche michandao asensemo ya Facebook nabagotanya gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube nabagotanya gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotanya gwetera www.ndizitv.or.ke mancho muligerera nabago sangana nche ekerengerera kiago gwetera ase nambiyorega bwa screen yago umanye gayo kubwatia omurubire nyora elitoria ne botambe Frida Kerubo kwaliga ni bene tusange asobwamo kono mwancho mulieka tokurigeria asensemo Yoboonchoreria kinga kinali gosanga no Monchoreria yo mukuru ase omuchobosongo
nabete gakorera na Yoboonchoreria sense mo ya bwabeire anene mono ase eruse yiga ndomaita ase eruse yiga na konyora emeyega egokorekana emenge na konyora chinyangi chire na emeyega emenge na konyora chi family a chikumerana ere asense mo ya ni gakora asense mo ya decoration oyo obeire kagosanga na intwe botambe nabete gakorera na Yoboonchoreria sense mo ya bwabeire anene mono ase eruse yiga korende omwanchi omurigere ngabete gakoresera nga asense mo yaye bintombira ababu yego mwanchi omurigere tukabtogo sanga na na kiamagoriye bintere anene mono asamoga bali bagokora chinyangi naki emetenero ro mwanchi bali temete sinoma etomete rongoru wa Gusii ndobwato motori bwa Xmas 3 akabaga gotwerera naki abere gakoyero si mwanchi omurigere korende munegege rusere gose buna toligeti asomo simu bwe Christmas ere asense mo yaye nabete gakon yango mwanchi omurigere to sange nere tokoirana ndoso asense mo ya stylish. Okay, kwa majina naitwa Apollo Mwangi. Niko mji wa Kisii hapa opposite Naivas. Tunashughulika na mambo ya Christmas. Christmas saizi biashara iko chini sana, si kama siku zingine. Tunashughulika na miti ya Christmas tuko nazo hapa, na tunadili na mambo ya harusi, tunadili na mambo occasion zozote zile. Saizi ndio unaona tunapanga mambo ya miti ya Christmas ili tukaweze kuziuza. Mwaka huu hatukupata kazi nzuri kwa sababu sijui watu walienda wakachuna miti kwa msitu wakazitengeneza kama mtu wa Christmas. So mwaka huu biashara ni chache kidogo, but leo ni wiki hii ni kama tutapata kidogo. Na kwa harusi si mbaya, kwa harusi bado watu wa harusi wanafanya harusi. Tunashukuru Mungu. Kwa hivyo kazi tunaisema iko kidogo na pia tunasema si mbaya vile. Miti kama hii mwaka mwingine miti huwa inaenda kwa haraka sana, lakini mwaka huu kazi iko chini sana. Saizi ikiwa kama leo ni tarehe 20, tarehe 21 huwa hatuna miti, lakini tunaona miti ziko saizi, ndio unaona nafungua 1, 2, 3. Mwaka huu biashara iko chini kidogo. Ni kama tuseme tulitoka mwaka wa siasa ni kama pia zilichangia kidogo. Njaa pia unaona, pia mwaka huu njaa, watu wamekuwa hawana chochote. Unapata watu wako chini kibiashara, ndio unapata miaka ingine huwa tuna faida mzuri, lakini saa hizi inabidi customer akikuja inabidi tunamupunguzia bei kidogo at least. Kwa hivyo mwaka huu tunasema biashara iko chini, si kama miaka mingine. Inabidi niongeze kidogo kwa sababu kama huu mtu kitambo tulikuwa tunauza shilingi 5,000, saa hizi huu mtu ni shilingi 7,000. Ukiangalia miti zimeongeza. Kama ni mambo ya harusi unapata kuna zile za kudecorate, bei yake iko juu, unabidi uongeze kidogo kwa sababu bei ya mafuta iliongeza. Kwa hivyo hata wewe wale wanakuuzia kule unapata wamekuongezea, na wewe unabidi uongeze kiasi kidogo ili upate at least faida kidogo. Tunasumbuana na customer hivyo kwa sababu mtu alikuacha kitu kiko bei hiki mwaka uliopita, akija saizi anapata bei imeshoot. Kwa hivyo inabidi tuongeze ili tupate kidogo. Tunasumbuana tu kidogo tu. Serikali tunawaambia kwamba wapunguze vitu, bei ya mafuta, wapunguze bei ya vyakula, kwa sababu pia mtu hawezi kuwa na njaa na kuja nunue mti, na kwa sababu biashara pia
inabidi mtu kwanza akule ndiye anunue mti wa Christmas, ndiye afanye harusi pia. Kwa hivyo serikali nayo ingefanya jambo la maana sana kupunguza bei ya vitu, mafuta, bei ya vitu zote. Ingetusaidia sana kwa sababu saa hizi enyewe watu wanalia kwa sababu mtu akiwa na njaa hawezi nunua kitu ambacho hakimsaidii, lakini akishiba huenda akanunua vitu ambavyo akafanya harusi, akanunua miti ya Christmas, akadecorate. Saa hizi shule ndio mwaka Januari watu wanapeleka watoto shuleni. Mtu pia anaangalia ya kwamba anataka apeleke mtoto shuleni, pia anataka kukula Christmas. Kwa hivyo vitu akiangalia hizo vitu zote, serikali ipunguze mambo ya vyakula, mambo ya mafuta, at least ndio tutaweza kuwa watu ambao wanafanya kazi nzuri. Nawakaribisha sana hapa Kisii, hapa Naivas supermarket opposite. Mimi niko hapa na deal na mambo ya harusi, na deal na mambo ya wedding yoyote ile, mambo ya Christmas tree, kuna lights, unaona kuna lights za Christmas, kuna balloons ziko. Kwa hivyo hata kama kuna njaa, hata kama kuna vitu zozote, na wakaribisha hapa. Service yangu ni nzuri, bei ni ile ya mteja, bei nzuri ambayo ni ya kusikilizana na mwenye ananunua. Kwa hivyo nitakupunguzia bei nzuri, kwa hivyo usiwe na shaka, kuja tu hapa Naivas opposite. At least utapata kila kitu ya Christmas, kila kitu ya harusi, ya birthday party, party zozote zile. Kwa hivyo nawakaribisha nyote hapa duka yangu, na Mungu atawabariki. Mbiamano sana omwanchi muri wigeta Kisii and Nyamira TV onyambono kwigurira TV yago niko tugendete gusanga emirimo rugire bwense Yoboonchoreria singa kyogendete kwenyorera obwansu bwo Gusii tokobwatirana na stylish launch and grill asense meyega ya Gusii mwanchi muri buna nago tebinga ngotari sense meyega ya stylish ngomanye chindagira tokorosiga iga ndoche chief chef no erega kegima egendete kweyarigania agati chindagira chiri bago twariganira litko lero omwanchi muri ranya gotete kwegokia holiday ya December na twarolire na mwangi na eragendete kweroveria asokorosia Christmas tree ndagitemba tenga stylish gochakere go decorate ensemo yabo gaiga igo mwanchi muri atara gochaga iga onyare ko bago kwegokia kegima inyora asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook na bagotonya gwetera Gusii TV News Digital na baga sensemo ya YouTube na bagotonya gwetera Gusii TV News mwanchi muri gana yo komboli nga Gusii TV motoragora Christmas tree tokumia hayu ngochare baadaye kondo mwanchi muri rya tusange na stylish ndoche producer yanena bokumurika gochigali ndoche ngo konerero sirigali kegima ndoche gali ensunerororo ndoche unabotambe tokotanga orogongo rwa Gusii orogongo rwa matoke matoke ere kwa mwago twarigani na matoke hata kama abantu baragere bono mambira erinde banyu necha batinge ande roche nga enera breakfast bono wa igeye breakfast lunch breakfast bono uyaksana mwanchi omurigere buno igwete ine chief chef koruge gastinsemo chia stylish oyo gendeta gotwariganeria breakfast ndoche nga menu rero ya change tutomaite breakfast necha kumbera sensemo ya breakfast neri toko gotinga kabisa karibu sana segeta Gusii TV na bagota tayeli tali yago korigerie kamera ile totebye tali yago na ndege ganga itolero okay asante yasamarita ngoro kwa Jared Kaunda naonde gaiga chef ya stylish ngoba karibisha mwensinga karibu asenge njiyogo cha ko totarira iga na korigereria Yoboonchoreria goito gaiga na ende mbia mono ase egasi nengia kwa hivyo mwachire gototarira iga mbia mono sana buna ndoche kitchen na bondo cho maintain ti usafi sana sensemeye obusabi na bwege nteke nene asenge Yoboonchoreria goito bote to busabi yali ya igor mono kwa hivyo na dino nyeno mogeni kago cha orase bintu bia rose guanga ibikorokana kerkenda ibuna omo chef for how long you were trained to cover mo chef na kore miaka ndoche 10 kuruga sana ga chagete ga seyega kurumwa ka 2008 wikabona hiyo kerkeno monto ganete cover chef ngikiriaga ne ile gotwara omuntu utakere koba aso ga seyo ba chef ni gata kere gotwara
kero kende certificate ya komoro kinganga ya masomo ya igete yegas na boy go ikabe no muntu byari kanti asobo sabi mono boy go no muntu meta kugamba byane chi customer manyanga kibate gete chindagera jabo chirosigo bona rero ndagera kiri otwariganerete rero gonte gete ndagera ga na rosiria ne litoke iga erinde ne chai bona banta bange baba bagana koria megati nini mandazi rero ndoze ngana matoke batagete ko nyora bara nywire chai rero kerkene kero montaga netio ko liri toke liga ne chibesa iringarari litoke ga ria itoko ni ligo liansi kabisa ase sane ya mo liri monto yo mo igaranyo are nyorere neri ne chibesa siringi emia ya moyoka erinda nyare ko litoke ria biyaiga ne chae aigote omonchi muri na tete komanya ati spices chirugwa tumekira sokorosi litoke likero tete korosi litoke lianse kabisa ngikeri ogo chakera asa banta bange mbanje the spices nyinge mono ego banje te binto bya natural nege tungu iga gwabika ne nyanya amaguta manyerere ego naro rende tari konya komisa abantu baito na chumbi nyerere ego tutindi kwina kobeka bintu binge spices nyinge nindo chino aliganetie nsugari na rimi chengo konerororo chingini chekenyeji kerkene no monto gochobeka oda mwamanya korosi gosema korosi mwa preserve omonto gako saba mwa mubwateli mwa mwereri aiga mono moraria ni gotokorosi ndagera kulingana ne oda buno omogeni achira tebire asenge ndondo konyara korosi ndagera totiga iga bosa tutamaiti ori amagani yenga kyategetabe yengo ke goseye Ense iwagoja ototebya magania ende tomanya korosi kero kende iga se stylish no ga gwacha kirite gosasa naroro kwara korire Yoboonchoreria obogosobo chef obo igo murari ni go nabeire ngobokora chi semu chi town ga Gosongo korwa Jazz Hotel La Belle Hotel asa korwa Whiskey Stream na onye chinsemo chi isuko chi county isuko na korira se Kirigori Sigari Arena na onye Narok inara tebire sana Yoboonchoreria obwana ngora ingiora kwanere igoro ya Yoboonchoreria bono gaiga stylish gokorengania ne chinsemo chiri kwabere kogokora aiga bono ndozenga chinsemo chiri chinde nara korire mono echenjera neringa abantu bagaiga bango kirigo bagotaka mono endagera muna bono breakfast litoke rie manyabwari aya bakonywire chai na ondo jega ge different ya beira se na ara kore gweta kero kurigereria ndagera kiria abantu banchete mono anene mono gaiga kero tole holiday aiga holiday inkonyara tole chingoko mono chingoko chikorosi guchi omusori omokeiga wet fry inkonyara tole ne mbori chi wet fry pan fry mbanjete na boigo no nyanchoma abantu ngo gwenjoy bari esenge yo gosambuye giririga ibategetia se gosambuye kune kire batete gosambu asiba korigereria paisa nekano nabo arotumine ko endete gosambu asense moya chips abantu mbanjete chips sana chips kuku na kia biro Yoboonchoreria sense meyiga asense moya chips kuku nero tebu ati getango kene na abantu mbanjete lakini mono rende na abana baba kabasae na obanjete ko chips mono na ndo korra rende mbiye ko barosi umubere senge chips ne ndagirengi yese protein ne bwata mafuta iga nango koroze kero abantu ngoragera bali kero kende ayo maitebano kwara berire gaiga stylish ende riri okorora ndagere bwati tense kabisa competition yere igoro mo kominyo kiguliko kabisa aiga mono moraria chinga kitia December muna bono ndagera ndoze ngabaga ningo tominyo kibale akake na ende chi matukande chi weekend abantu batumugite batali kebarua batali gase bagotara abata korara to kwaniga na lindo che asinko bere sana ende ba tominyo ka kekiraga kero nde kero kurigereria ngo chimori moisane ki customer cheno customer yanyago chenyo lenga ndagera te yo lero stylish iga muraria ngo tema tore kirege ntoke
kiaroswa tindo zinga onde narora cha tuomerenga ndagera yaire gosenga teiyo nonye nabona mona Gusii baito bandaga gatoke kaburukanire nyama kaburukanire ngoko na kioro je nori to garite to sungetega mundu kaburukure gaitaga igaga ko chaga gori umera ote bakarara ndoseria buno nyama sabo yatheriwa kirikinde abantu mbaroro bagokora oda mwabairira endagera ntobwate bagani bake tore arakini gese ngene chobisi nchiri yange ntobwate obisi mono bakembaro bono bali babwate na bono bechi saruni babwate biasara bikebeke nkwara liko bare mandasi ga na chae na samusa iga barabe kamono mbia mano sana umete mundu takolindagera yoka abeta sibe kenywegwa sasa bono ngoroki kero umuntu akolire oda liriaganyete endagera nyakoyinga chikwa muira ko matenga koranya ndane kenywegwa ogoko ganyerete endagera mbia mano sana omwanchi omuri beta Kisii and Nyamira TV nigo tagendete gusanga nere korwega senseme yega ya stylish korwa ase omobagani yoyiga bagatanga welcome to stylish and oasis of pleasure na njigo watenga karibu sana ase egeta Kisii and Nyamira TV obona bwansu bomo Gusii inyora omwanchi omurigeria edrama nero roya papa antivirus tete ko kwenyiringa litukoria rero ngo chakere tinsa ibere chiamargo baigoto to basako mocha gotengere egeta Kisii and Nyamira TV obona bwansu uvomo Gusii bano tekirega iga ase ebinywe ebinyugo nebyengencho sana lirogote iyo mwancho murigere nga wosekero Yoboonchoreria chirega omuntu dete kwegokya kwa matebinga koraga nyaga abugendo nyago sibe kenywe iga koganyerete endagera enyakoba kerengia memo no sana mwancho murigenda utengera Kisii TV obwansubo mu Gusii nigo tagenda gusanga kuruga iga omobagani o stylish launch and grill chingaki omete omusimo yoga bwe Christmas ngabantu bagenda kwegokya mono igo tukubaliga sana se iga senseme iga ya stylish onyara kwa bago kwenyerera endagera engansu kegima no tobe to gusanga kuruga kitchen tonyera kwa tokora chindagera chiko bachikorosigwa akorende chef yandenga hasina roro to kwenda twarate umwanchi muri ngendo nya kwegokya nakanywe iga koganyerete endagera eyeyi kondo mwanchi muri ndete kwenyera nga asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook nabagotonyera gwetera Kisii TV News Digital nabaga asinsemo ya YouTube nabagotonyera gwetera Kisii TV News asinsemo ya website nabagotonyera gwetera www.kisitv.or.ke kondo mwanchi muri ndete gusanga kuruga ase omubagani o stylish kondo mwanchi muri ndete kwenyera nga litukoria rero emagoroba ya rero ndobwate papa antivirus edrama nero ya chire ere noma sana obene toego kiene familia yago chinga kechiga chomotumoko romanchi muri to mochakobekan egeta Kisii and Nyamira TV magoroba ya rero chinsa ibere chia magoroba ndo chinga mbagenda kweyaliga nikoruga iga omwanchi omurigereria mbagenda kweyaliga niga kabisa ndagete toraso igabwa sensemo ya kabire ye studio batobekire edrama yu kabisa na obene te kwenyora omogoroba orere gotoska tonyegera asegosori yukwegia ya papa antivirus Nigererio manye ikuru yugo ngainereria Bango buchabiringo manyara ekarareta Obwanchani I love you. Iki antivirus wanti tuni kurwana ka busa ko Nigererio ora yo ganje maisa ayu kwenye bonobu ya Kisii kai vitu babyane bi antivirus ngora kule nawe yesa kumjo kijingoni kai vitu babyane bi lomete tani ngale haso namangana yenyuomo ngobekera machi bafu taidukwisi ya ngoja mweta manchaja akuba magendo ubwantu kwa beka amache ngobeka sana chiamambi kakise antivirus ubwantu kwisibi sana na konyara machi abuka tiriberera antivirus talikurara nyumba sasa kinyomo yane unausikaje pe nyomo yane inki antivirus igoro ari kukwatolera sasoki nara irimo ale korota Sasoki nigamereta mate antivirus sasoki no mu ya bi mondora mo kune kiare go ibono kulireje igo sasoki lero no jendi tira ba mwana sasoki Vochaberi
ni gari nigitiro kiogotene nienka yomusacho yomorebi Eronginte to yenga matumbo to tetengene ne sanda kera rituko rya Jumanne chinse ibere cha gutuko na boigo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyanda cha mugaso saso kyotari kwa chui isike chebaba bwata kwa somo to mato kwa mistake onde terenda gra ya matanga onye mante tuko konga bari chisuti chamara jembe ke kristo basi peke ta yengeta la tiko teti kwa ndani ta chichiro kubulero no manyete buna ebesa nere ekogendia ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri kyesiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki Oboonchoreria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri kyesiko na kibagendete gukora Oboonchoreria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse kiri kyesiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kera rituko rya Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria ine Biemano sana mwanchi mulia beta seni kia Ndizi TV niko tokendeta gosanga emeyo morobile bwense Yoboonchoreria lero itukolia lero goto kubwaterana na the stylish launch and the grill an oasis of pressure negeta seni kia Ndizi TV wana bwansu uboma Gusii mwanchi mulia na nago tebinga lero nigantete ngotali ga stylish onyara ko bago kwego kia kegimanto chakera gale sensemo ya kitchen na bagingo gotebinga ati atosoye ga sensemo ya counter ando tinga ebinyugwa mbiro rondo che detenso asensemeyo to sange no yogokora emirmuga wasensemeyo abega gotorera na Yoboonchoreria asensemeyo obole bigo manchi mulye to basagusika to basakonyegera ngenda gotengera egetaseni kia Ndizi TV obona bo bwansu bo mu Gusii nga kiwakire karibu sana ndoche mwanchi tesane egetaseni kia Ndizi TV gotengera bwansu bo mu Gusii ya to tumana kitoko beka chifanye cheto mbanje to chi customer gori wale Ndizi TV to bekerete the stream live bande mbale bako watch ko gabate ati atoche gaiga Ndizi TV na TV nani ntuntu wanje the stylish sana na kigidero igatu atarere gaiga asante sana na bagote mwanchi muri na kiokoro kwa na gaiga itore asamare tangoro kwa Ezekiel ndicho gaiga stylish launch and grill the oasis of pressure asante sana moya gabuno gwesuguku abantu bachega gababururike ibinyuwa no bire gaiga bitimu wachipigia asante mwaka imekuwa ngumu but here we are wapigie mwili pole yake kama mancho muri leo tutaenda kusaka korega chinse mocha stylish unandoche producer anagandeta komoreka gaiga ndoche ngando bwate ebinyuegwa mato mundo takorindagera yoka goikaiti akanyuga gasidinga hapa kwa vekire koru chikoni gari ogoti mokaiga wabekaiga wakiro mubere pole ande tebano okwanero meto msimu we Christmas all the year abantu bagwene tebegoke ande to kwanere igoro yebinyegwe biganga kimoko nyanga kiamagori aronye msimu we Christmas ofa kero ronte toto tebia ase binyegwe biga amagori ito normally are very standard amagori are subsidized ase ligori affordable ase chiwhisky chiga asante na boko nyora amagori gete paka customer oboera kinya stylish launch ukikuja hapa unasema hii bei iko sawa. Unaona kuna double black
uboni ganto bwate offer to konyonya 5500 e ga 750 ml 1 liter ya ngo nyonto 7000 and we are the cheapest in town. Yes. Kiriki ningiora kwanere igoro yechi offer ndiro roli mo konyaranga mo bwate abasani mo ko mo bwate party unajuzi gana ramo bwate white party ngiora kwanere chinga kichiringo chimole mwana na chi offer. Yes, as a chi offer mostly not bona buna gaiga to bwate cocktails. At times to what happy hours most weekends when you buy a whiskey that what the 5000 kogenda igoro na botogo ko echesa ne ntobune soda na botogo ko lemonade na botogo ko soda water alafu wano buna chinyaroka abatoto amasase to kwa rosalia cocktail yabo baburudikana barobu bakira mu bere pot. Yes. Kiriki ningora tore emeganero rorego chiyaba buna chi birthday buna chi baby shower iwa se binyugo na kibo mogo chimwena na sense meyo. As a function one of the choice of book events normally toko kora packages. When we do a 23,000 package, 18,000 package, 20,000, one or two pressa very a whiskey, area of wanchete, tuakoa cheese spirits, kulingana bunoragani, but we redeem them. One or two ever kocha koibo the party de yago, kocha koveka. Koko book ori serve for 20,000. Ntubona toko kubangera toko bekera mandari buja toko bekera sogo ikaransa alafu tokoe wana yogo chagaiga wachora ebinyuwe biga onyuwa pakase 20,000 ya weka. It is redeemable. Yes, na watu wameipenda na wamekuja wengi. Yes. Ekero tokoli yo mate chi brands ndo chiganto bwate Jameson ndo bwate Black Labels ndo bwate what timbi maiti biya ekiagera lakini ore manyoro tag arongo herore mbimanya ona interview mate tari go sinoro gongorwa Gusii koroserigwa antu arora asinari mogo chimwabye kora kwaniranga simo kwenda mwabye yikoro as a supplier right as into suppliers right normally we do na wana tateve ndobwate Kisii wine nduto ko rama ru asare legit kwa tole ko Kisii wine kwa kole to ko true black alafu ko kwa tole amarunale bana okonyora for example uneje na ingredients atali maru na wata inde to mai na bora kigeri obuyenga na maru na ingredient akorosia cocktail so into mostly we deal na suppliers bali bamanyire ebintu bire legit we don't do counterfeit ebintu bire bamanyire most na baba gotoa chibias to call true black whiskey store Kisii wine yeah in the future we have a plan to chaka ko deal directly na importers. Okay. Bona twara sector yobo sombyo meta mafuta na kina ligoli nani mwatebile suppliers bako baletera akirokende sense mo ya bomba ba mentere ligoli na inu mukamenta ligoli ase ligoli ase uchumi no nyali amende tendiri ra umise customer into now what we are the office of pressure so this pressure toka nyoronya ligoli got so mostly what we did the margin remained for example anya bamende the rate at 50 shillings ogoligereria customer waradi baga como umisa mono digamos que limo mentre na 40 shillings yeah good to go. Mimi sana sogo sanga na nchibona nteto aligani omonsi omurigereria acha egoki kabisa anyorere kinyuga gaiga abancho barigereria karibu sana stylish lunch and the grill igaiga no the assist of pressure mojiche monywe binyuwa gaiga no bire morero ekenyuwa bunekeiga kenyuwe keiga ne kya bantu bali korake bwata ngengo sanga kerenze bajiche we akere asanti omwaka obero mokongo tokoro omwaka in style esuguko noere with us in the next 3 days bajiche we akere asanti tobuko omwaka buya karibu sana stylish mimi mana sana so sanga na inchere rongo ruga igago ikamanye egenteke kwange kengere kieko mwancho murira nde temanye binde bisana we kanje ngakere omubere pore kondo mwancho murigereria nararege
gento getekere rogora alige kunya osino bonsu bo kunya gochesa ande tumanzi murigere atanda gochiaroro torore ngaki asense melie binto bire yamana sana mwanchi muri abeta seni kiandizi TV chinga kyogenda tegosanga na intwe emeyo morobele obwense Yoboonchoreria tokobwatana the stylish lunch and grill aseba gotatenga iga it's an oasis of pleasure mwanchi murigere agenda gosanga na intwe tikatora so mutimo komoke gotoko irana inchiko korokia sendo cyose no muriro wo kasinaga kamba kararo lakini ngomanye tikatora so mutimo komoke gotoko irana ningomanye amange Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorani ao asamangana ya maiso na konie birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na boku bakiresimi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabire enoti ayemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ogendrete kwebanga kugore binto ao na boigo okorige duka okugore binto bigo tumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka korigia tambe genda getembe electrical services nigo bakonia PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke getembe electrical services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha silver building shop number 1 ground floor hospital road gose obakere simia se namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato getembe electrical services asobokoreria obuya ekerogendrete kwebanga Gusii Urban Blaze omugaso obona turiguchie ko babuna butambe guchakire chinsa isano na isato chiamugaso guika ikome chiamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora minchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero chiabasae anikumbe tokemaine anikumbe topima akiese mwanchoni mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simetandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio imeyandizi TV Gusii Urban Blaze umurubio gugwikia evilenko binde #ekebemberi sikiza ndizi flow play imeshika kila kona flow tamu kangaria Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze
na sana mwanchimuli abetaseni Kisii TV ni gotandete gosanga imeyo morobiri obwense Yoboonchoreria chinga kyogendete kwenyolera obwansu bwo Gusii na kurugaiga asensemo ya stylish tokoteba it is an oasis of pleasure na kumanyu mwanchimuli akonyandara soso mutimo komoke gonga obontombole ndo chibokonya gochesa kaiga buno obonsu katimeti osine chinsu ndaite tomai tuwe manyia mange gwetraga sensemo ya stylish ende tomanyanga ekeninkeke karibu sana. Mbuya mono Samarita na Alex Mukaya. This is an aquarium. Aquarium is one part of decoration as sensemo ya ito ya stylish. Noro chichi sunchirega chiko chesa wana bare bago chaga iga wencho ina baiboli baba singa kiche weekend. Kara bago nya korgere riga na bago nya ko kia moiso ki bagandare to konyo soda usede remonte. Di tukoria nyara ko bali go suka. Sumoiga ya ito to bwate another decoration. Muru chike tambaye ke bali rige go kyomorero. Utari morero ne oborabu bowoka yani ekero chinso chikoro oborabu bobo na chikoro ngambuya chiko chiwoncho kana na kwa chiko nyakuya go ya ibona chiro chikenderete kwegokia nense moya abo yo kwegokia ya na kibana chinso chiko survive magaiga chinso ejide chinso chiri cha kawaida chiri chikoba sendani ejine chinso yani ndate artificial ngitibwate ndagera abo chikori ndagera yuge kogurukuru ase supermarket alafu amachaya kera beire like 1 month gochara change ku alafu cha bekerwa another graphiles achie ejirega ega sicha sibigu cha bekeru chingao so since weje nabo chigenderete ko menye nchirenga uneye bro chiro chenjiri korara nabo chikonya gotara igo tukono mugaso inarega siao ya kagiche chibwate ndagere isaine na macha chibwate ndagere isaine na machara masavi chinso chire buya ya gongo cha mole mwasibiga igana nde mwarusi amacha igana nde mwa yeah after every month kwile mwengo sibigwera macha nayo anyara kabaga go chenjiwa yeah akaro koligereria chinsu echi eya mamwa achakete gose mwaleta da chinyinge gose ngonya ko ngoichora chirema chinsu echi nabo cyarenge buno kirega se namba kora kini rende nchigenda takonya go chigukina go kagara as far as chikoragera nabo chikonya go chikokina ndo chuna kaiga karaga sinini aka kaiboru bwango iga gose na ki akarenga akakesaidi lakini bona senge njongonya koragera kare konya gendere ko baga konya gusuka gokora che gwetera maybe chigwikibere gosike yamo to kanyora karega okonyoraga beira kanena ake ya toligereria kamera eri warigania abana bache kwegokia segente kiga ya omurigeri on this TV ando se sorigere tikoru na kwariganiri engakibune yomeyaga ye Christmas na mogoreta abana baino asensemo ya stylish launch andegiri aiga sensemo ya nyamataro ndobwate obonchereri bwo igoro mono ebintu chindagira tokorosia ne chekerero ndobwate ana aquarium mugasa abana bago chaba enjoy kara mwana arigerere tiga ndabakonyara kabaga kogoka abana banga banjite ko baransa nsa no bakonyura chisoda jabo iwangenderete kurigerera chinsu buna chigo chiasa ya akarba no monta aligere iri goserire abayiboli bagendete go ikaransa nte to chongora kinga igari sibago ikaransa aho monto kagendete ko nywe kinywe gwa kiae osega atagete go yakonya ngai yako enda gochima tentora ikeraga kayito eresango gosimu na togonya gotara iga ngora iga ya bono maiga ye aquarium no nyumba yo bachenwere igora amba begete arama umurangu norega no roga swase nyumba yo bachenu umuntu gwekonya na baga swago chiga iga mutuga iga tubwata VIP asa umuntu nabo gwikaransororo kwaragera buya kwego kirende gukora ritukoriaho kwakara kwagenda alafu ntubwate birogo binde go chiga VIP is another restaurant no each customer chinde chigo ikaransa chianyara ko chikwego kesiri tuko Karabasoire. Asante sana mwanchimuli unangendete gotaraga iga asensemo ya stylish nindoche ase ebirogo bibekiriga kera wasabire kenyuga kyawo bunagari na koro kigali wacha gwaturiga iga koganyete endagera yago akondo mwanchimuligiria partner oro mwanchimuligiria aganyete kabisa ekero kwenyorere kenyuga kyago umuziki norororo okonya goturiga iga ndaite totire go chigoro gari tumirane nere DJ nera tatebinga ngakyago chio okore bintu bya ye gari
alieke bembeli gyo kapetro nira okoretera kuri na gaiga sensemo ya stylish ntobwate DJ go mwanchu muri bunoroche iga no togendete kwegokia kurense mega ya stylish ende omwanchu muri ogendete kwanyara obwansu bwo Gusii kuruga iga sense mega ya stylish go teturaso sense ya kabere elinde toligerere na kiamangana agendete ko bayo mwanchu muri tobase guske tobase konyegera ngwire nanda segeka egeke omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurobire bwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokoligereria naki Oboonchoreria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manyea na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora Oboonchoreria bwabo naboigo na kibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase Ense ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwe esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyumuchu Kisii nige ukumanya buna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga ase chikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenec asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo Kisii apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda inoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com Ta Electrical neduke ko ni bintu byugo tumeke stima byechingencho ao bunachi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes enesumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabwate chinsege chinde, asumu chiwo Yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chokisi, nigobare ase
stage nene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakeresimi ase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti isano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato Ense Electrical. Ense Electrical. Waisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liboro buya ase duka ya Villa Valentino. Woko koroseria chikeki chia kerengencho ase rigori ritariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo toka imeyo mochobosongo asamange gose kobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao tobaisa wechanda segatia ito ntobwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani abo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko nomaete ng'abande babo n'abalimu nomaete ng'abande babo n'abanyagitari nomaete ng'abande babo n'abantu bakora amang'ana amakongu nakyo gekogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo ilyotamanyiti igoro yabo kulende bono inyora igo mwanchwa ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bagateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu nenusu chia butuko na boigo moiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo chia mugaso segatia asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo morobelio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambya tokobuka ndunye yomba melia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotuko rugoro nabongo boka butuko na narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko Ense munini su yamaragoba na boigo moiroro ritukure Jumatano chinse isano nibere nikideke komunisano chia mogaso asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna
nkoikaro mwalio kiro monto asense igatomenyete oyaeteire asenchire yemo useyende anya kwa yaeteire imeyo moroberio ona yaeteire aiga nonche Sara Nyarangi Ntita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambuya tokobuka ndunye nyumba melia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanye beka kurugo tentwerobo cio na yaiteire Jumanne botuko Ense munini su ya maragoba na boigo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke 15 chia mogaso ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio bwense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase Ense yetu ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse hiyo ndo kawaida yake. Hapa ndio stylish ronji kabisa. DJ mwenyewe. Wanaita. Muyamana sana mancho maria unaigwete togocha in style. Korwega se DJ. DJ ni ndo chobonto akanto naga sani ga ekenigege. Ekena kito konjo kana to bunga. Kora buruka ningo torai. DJ nataka nilale kwa kazi. Nishere. Bana sana mancho murigereria igotaka ndetego sanga nere DJ koruga sense mo ya stylish. Tata bingona kiokoro kwa. Njengoro ku Big Sam. DJ Big Sam. Yeah. Nayo kuru muziki ga stylish. DJ wa stylish. Yeah. Karibu sana sikita Seniki and Ndizi TV. Asante. Tato kwanere igoro yo muziki ga sense mo ya stylish. Abantu muziki kioli banchete. Abantu banchete. Hapa hivi unajua aiga abantu banjite muziki okay kila litu kondo bato muziki ya of which kila litu kondo bate chifani cha chigochi kuseji custom yeah so kama Monday tunachezanga piwa rumba Monday kama unataka rumba safi unakuja ndani ya stylish tuna Tuesday nao tunacheza pongo kiasi na rumba kiasi tuenda Wednesday ni ladies out women crush Wednesday yeah hiyo sasa ni tunaweka maneno mapenzi vile ngoma mnapenda yakina Ed Sheeran hizo sasa hizo za mapenzi kabisa. Thursday ni throwback Thursday. Ngoma za kitambo hizo hapo nakumbuka zile enzi. Hapo sasa unapata kila mtu unajua ngoma za kitambo ziko na kila mtu wale wazee wa kitambo utapata hapa vijana hata sisi vijana sisi tunapenda ngoma za kitambo pia. Kabisa. Tukiona Friday sasa Friday ni sherehe. Redeem reggae zote ndani ya stage. Amapiano kwanza amapiano ikifika saa 5 ile time ya amapiano for 1 hour unstoppable. Yote kabisa ndani ya stage.
Saturday pia ni hivyo. Ni weekend. Sherehe pia. Full dose. Sunday ni reggae. Reggae yake kuanzia saa 1 mpaka masaa yake. Hiyo ni reggae. Mimi na sana mwanchi muri weta senikia Ndizi TV ni watagendete gusanganira DJ kuruga senseme ya stylish unagendete kwerera ngaki bakuburuka ni ibintu byabo gabona kwa igure buna twachaka ene DJ yaga ogendete kuburukania ebintu ebyo kuri ndo ubo DJ yobo for how long wakorire nakorire for 5 years miaka 5 tano tena miaka 5 ayugo senari orakirelia bwa njengote Sasa umemaliza na ile era ya Uhuru Kenyatta? Nimemaliza. Ulianza na yeye ukamaliza na yeye? Sasa Uhuru akiwa president niko DJ mpaka akaenda niko DJ. Na umeingia na Ruto tena? Ruto pia na msindi mpaka atumtoe tena. Kabisa. Unaweza ambia nini kuhusu muziki wa stylish? Ukaribisha watu katika stylish, uelezee quality ya muziki venye iko. Quality ya muziki stylish lounge muziki yote unapata hapa. Kuna speaker fiti zenye unajua kuna mahali unaweza enda unasikia hii na kuumiza masikio hapa ego chura kwa sababu ile kuumiza hapa tume Natuliza muziki wetu ngora kwa sananza VIP gali yokotegera ngora umuziki ule kirasikia umno bwenerete na birego igo umuziki ase orogongo rwa Gusii abasani ngo chabale bara cha stylish igo ameziki yabo ngo chimode mwatwara aiga tu hostiri ngo hosti tora abasani ba loko Gusii tu hostiri mpaka buri tuva so nationally ekenendo kamanyire umuziki no gotoka gaiga abasani abanene ngo chabale gaiga loko pia mpaka ndote itakoleta na mbabo ngengo gaiga bono kila litu kulie bange no babasagero kabisa kila litu kulie bange no muziki akero kulinganisha riri mubwate umuziki boka na abasani batayo nakera abasani bakire ndiye vibe yego cyabwata of course abasani ngoleta bale vibe yeah of course as DJs we can give a vibe but abasani na baro ngoleta bale umusisi muko kwara de no maeta abasani mbo kwata mafani sabo na baro so kerabachire vibe ngoto kero zaidi no intungo tore zaidi but abasani ngoleta bale ushawishi yao ntobata rugongo rwa Gusii urban music ya Gusii gaiga abantekera muko echeza mba yanjete sana juu ngukere chinza okocheza yoka kukotakanga ngochenjura yabune DJ bako tainga abutorusia tweka trawa sikara mno bwena tokora tatebe ase club ekega kia stylish nabantu Gusii uko kabago chama ni makabila zote yanakuja zote wanakuja but na sangiri umusiki Gusii chakire wanjine zikabire chance nabo sangia bagera bali gaiga abasigisi pataito musiki weka Gusii okonyo kuna gaba kwatayo ikosa lilio monto bone ebya bwatire gali na chako tebinga ako request ngoma geto mubekere hiyo sasa ndio kitu tunafanyanga sana tunakuuliza hata si wenyewe tunaweza kuuliza to kila gabu sana stabu na ndio utato muziki njoo tata ine kiota hizo Muyabona sana manje muligere ante torigererie kamera eri waligania abantu sano bateye igoro yo muziki muko rugayigo muziki omutingu sana ase musimo yo gabwe Christmas bache kwegokya kuro ku Stylish Lounge karibu sana I'm the official DJ wa Stylish Lounge ngoko tai karibu sana you will get all the vibe you need for your entertainment welcome asante sana nda tokunyo muziki oyuga togosoka gochiga iga ngora igo tokoligi abande na baruto sana Nyamira Ndizi TV Ense Yoboonchoreria
Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabwo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense Yoboonchoreria. Nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeragaiga ase enseito ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense Yoboonchoreria asito kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Unabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya. Nigo togochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabwo togochikutalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokorigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurobrio wense Yoboonchoreria. Nigo togukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gotekeragaiga ase enseito ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense Yoboonchoreria ase togokumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete guchakire chinse isano na isato chiamugaso guika ikomi chiamarogoba kira ritukurie wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero chiabasai anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkobo kamami naewe kankorota mami
bute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta si mitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Gusii asegosori yukwegia ya papa antivirus ligereryumanye iguru yubungainereria Mwangu buchabiri ngomanyara ekarareta ubwanchani I love you nkiyantivera siwanjira tuni kurwana kabisa kurigererio ora yuganje akako baisa ayu kwenye manuku ya Kisii kaita hivi tumabyane bibi wewe tumabyane bila virus ngora kule nawe yesa kumjo kijingoni ngai hivi tumabyane bila meta tatani ngale hasali namangana yenyuomo ngobekera mache bafu taitukwisi ya ngoja mweta manchalia akupa magendo ubwantu kwa amache amache ngobeka sana chiamambi kakisa antivirus ubwantu kwisibisana na konyora mache abwa tariberera antivirus talikurara nyumba saso kinyomo yanere unausika haji pe nyomo yanere inki antivirus igoro ari kugwatolera saso nara irimo ari korota sasoki muigamereta mate antivirus sasoki no mu ya pi mondora mukuni kyalego ibono kunirije igo sasoki nero no njindi akate mwana sasoki vochaberi nigari nigitiro kyogotene nienka yomusacho yomorebi eronginte tekutneye eyenga matumbo tetengene ne sanda kera rituko rya Jumanne chinse ibere chagotuko naboigo moiroro rituko rya Jumapili chinse kyande cha mugaso sasoki utari kwa chui isike Jababa bwata kwa somo to matokora mistake onde terendagira ya matanga onye mande ndikuti konga bari kisuti chamara jembe ke kristo basi peke taye ngeta na tingo teti ko ndali tachiro kubulero ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense Yoboonchoreria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeragaiga ase ensecho ya Kenya kera rituko rya Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi omuri
Mbiyamano sana mwanchi mulia wigita Sendikia Ndizi TV niko togende gusanga emeyo morobire bwense Yoboonchoreria litukoria rero niko tobere togotara ase omubagani o stylish ase bagotebanga it is an oasis of pleasure nto tokogotebinga ekinaki gita Sendikia Ndizi TV obona bo bwansu obwo Gusii mwanchi mulia nabere gingo gotari kotwaga chagete goikabona iga ndete ngumere ne manager nerato erese na kyakorokwa aiganga itore elindato direction iga ase stylish inga yego toka karibu sana. Mbia mono muralia jenguru kwezekere bosire inje manager wo yo mogobogani yo stylish abange na wora anywa ngambo kama itinga yebwene tagotoka gocha okoru bosongo ogocha sense mo ya Nyamataro kwikora sakuru kuchi breakdown ase breakdown no elia na manye kaine sana nge breakdown tarasoka Nyamataro na boko nyora sa yunchira igoro e breakdown opposite no tobwato mobaganyo kurugunga stylish launch yes kero kende ngakyo Yoboonchoreria bwabeira sense meyega Yoboonchoreria ndo chingambia bole ndoli bobe mono abagani ngo tutarara bale sana abange batigire kuruko ko bere town akobe town wateri yogiri nyinga banjira ko bere skoye town asare akulu bunagaiga yogiri taiga igo mwairire melia sense meli sana sense mo industry yes akerto kuriria soro ngorwa Gusii emebagani ne mengere ororo nkinu kere unique asemore omontara atige kwendo mubagani mungao achegiga sense mo ya stylish asaiga egente ketangani ntobwate parking isaine skunyuma ye onyomba maega na motu onsi ntobwate parking gento gende gya kabere ntobwate ase orabe ke gari yawo nyagusiberiwa na botora ndire to gwanja chikasa maje to wachisiberi gari bosa so asa na unique in a way nonese mbeo abantu bakonywa mbeo ntobwata asale agale na ndento bwate balcony aso ikaransa kwanya kunywa mbeo yemete kurusko na fresh air mo bwate kurumega ndoche mubaganete stylish giga ansinaro roro gorofa igoro na sikorunse inkyora kwanere igoro ya mazingira gaiga ndoche birogo birororo inkyora bikwanere igoro yabo iga tudore simbo inawe to yani to korete bindo ya Africa onyene kerogo ne yechibao onyene mesa ntobwata se mesa ntori ubwe ketimesa mono ngie go ntomune ebiba lakini ndekorokia buna omo Africa bwenda komenya bintu biri omo Africa gutumia arafu na ntobwate side ende na ara masingara are tofauti ntobwate se launchiere asa abantu bare karanse bune sofa set asaga yarinda abageni bali bakurunga VIP baho ikaransa so asaya nabagana bagaine nabo nabora rasa echibi bachiro to kanga nechibi bachiro gochimuino muino ntobwate birogo bye chisoba ntobwate birogo bya kawaida asali nagari abari tori station chingawa senge ige mo baganete kulingana no monto nabwenete kwebeka asa VIP kulingana no mofuko go buno tete koba nabayirigo gosibuna sura gani karansa sura be comfortable ntunto wange tinga ga iga VIP umuntu ndo kawaida tawo ikaranso asura gani we karansa ndunto bwati getango kende yonse ndete producer nyakora ki mwanchi muligereria gaiga African way ye manager bere kago kwanera elindo mwanchi muligereria ligereria kebinto bire gaiga ina an African way korinde ngaki mogo kara mwadil ne competition korwa sinse mechiga asaya competition ya sere etaoni gati lakini korende asense mubune competition teriere igoromono of course ntobwate mebogani ende lakini ndoche ngani ntutu iremeri kobabwa asengenjo yenda gera tokoros asengenjo entertainment tobwate asengenjo space tobwate akyara asibuna na bakwira abantu asibuna ase launch igora abekwira abantu ange 500 100 na insira beko ira bandange 300 nge nyombe yonse pina beko boli abantu 800 iyo ere challenge aseme bogani yende nere mekake so emeyege yemenene karo yachire ni ntwe gotanga na gokora uikera twanye host bono buna last week part 1 ndo abwata ma fans base no Kenya ngima bali 700 no bakorrete shere ya oma bakore launch ya oma comfortably without any problem yes ekero kuligere
kwarigereria ase emebagani yende omete chindagira ne chinyinge chikorosi ingira kwanere igoro ya services chino ase omobagani yiga o stylish tuchakire ndagera ntuga iga tokonya kora African way yani ki Africa onye ne ndagera tokorosi natural ndori kubeka ndagera chi spice onye ne ngoko kuyekeru no mugusia wende kuyekeru engoko ekiarande market ya Gusii abeire enjera na nyirigirire emyaka nangera konya kora aba gusimba njete gusaba aba customers babo songa mbanje te ndagere kururiko ere natural tali ile kubekwe fridge ime yaga chino no mutenyo mu koma gocha ko akarange ntuonye ne ngoko tokurusie gesumu twaye nyanya twabeka liko onye ne mboli toko na chakoro bucheri twabeka liko ya rosibu teguri kubeko spices nyinge ege tungu ne nyanya na kendege kego na machi igo yabera buya tokotabia omugani we worage ruisaneka kerekedo betumo njibuli ya kumetinga stylish ndi ya chagete for how long mo abeire ga sense meyiga ndoche koruto chaka metinyi ya chirene ntoragenda ke kamono lakini nende twairire meri asemetinye yene ya toire ogasemeri nga gochimutu ntokori buya mono zaidi kyara kulingana muna etana butobwate each customer ere nyinge one gotoko korango mwaka at least okonyora kire gento kyabere buya nabere ngo tareme bagani aboncheria beme bagani babere bakorera nga oboncheria kare bakore ngandi ne myake ya maega bwabere bwaise mono asense mayino ngimora kwanere goro yo bonchereria esida yokando chese gasie miaka nena kanyakorire ange 2010 gasimbia yarenga 2015 yabu gasimbia yarenga ngaki ya covid karo ya chigoika nero ya onchorerie gasiete kabanga njatwara bokongo bonge sana emebogani eto nero ya ligere tugumono asoko siekwa biashara biri tangani biashara yetu nemebogani gasiekwa senga kientambe chibase chikabora economy gasareka mbono togonya koira ni emeri ngora igo aso bwenge nganto bwati customer to gatware ngaki yakorumaega abange mbabwati basa bago spend chibase chire chinke wana otonya gosuguma igomba kaka economy gotore gosenira ne yebe una yarenga ngiora kwanere igolo ya qualifications ya bakoli emirimo barega iga mobwate skilled waiters abali chief chef bakora sindagera skills cyabo ngiora kwanere igolo yabo aba afanyikazi tobwate ma abange tokorigeria experience enteke tangani na seba somete school na seba arakorire ngoira tora abantu barakorire gasie bamanyire ngaki gasie koge ari umuntu uri uchakoreta na nocha go train umuntu okoreta asangego serve customers e obwango so ngorigerere tore qualification ibune choko some school twarigerere nga yakorira asenga kiengana ngaki nki akorira abwa sarenge at least twamanya kwa mwegasi ekinda atebe nga qualification chama iga tubata afanyikazi first class labor balia ora atebe nga gora chega igo nyine service okwera ligwaso bwango abantu bara basafi buya babegete chi uniform chao buya be tete buya bago gosafu buya bago kwaliga ni buya yonto bwati problem asenga ense mu service ase mobogani bitu ngiora kwanere igoro ya magori ebinto ebimwe kwani asomo bagani yiga amagori etondo chenga ase gusiga nintutore nsake kera tote for example asinare bakonie nyama ekiro 1200 ntuga tokoni singi 800 one woroche onyo monto kware ko chaga iga stylish konyoro waseviri anga siringi 300 utara nya korage so ntuntore pocket friendly gotema tori korigerelinga ngiwango kitokwa yense kia economy yetu chinga nere mbake onde bwensi wate none siringi onge yako onyara ko spend gaiga ndobo ati class gete to gote banga ke to tageteke go se to tageteke ege to kogania onde bwensi wate none siringi yae anyare ko spend ga igonto bwate nto bagane te chindagera ao echura anyare ko none kwota nero
ngo ase ngoko ntobwate quarter ya ngoko na ntobwate no ne piece ngoko rushirwe quarter na ne piece yeko afu ye quarter ya afu ye quarter at least yagere nyare koragera ese bese ya kwa gwate ngoto tigere na ntito oke ngo in short mu gwa accommodate customer chance yes manager bana ntometega omosimu yiga no mosimu we Christmas story nteto kwanira onye mobwate chi offer ngaki muyariganite ase Christmas kerebosio na bayigo gotambuka omwaka omuya na kimwero verite inubu na stylish iga tu yariganite ase ko mwariganire ndo Yesu Kristo ngocha koigoro asingoro cheto na ndera sima abantu batenge kero mu Kristo iboirwe igonto ase magori aria tugwata normal ngocha wikatore chinga cyo chakera 20th baka tarehe 25 abu ndoyeria magori ase kiwango gete togoteba togocha kuru 10% ase ari togwata normal konye tokoni so ntobwate ne event chinyinge boni gatwariganete ochimotua ntobwate no nabasani bagocha gocha entertain abageni ngakie Christmas ose misimu yetu tarekere Christmas ya kenyene katiande gaige weekend ngonyora tori ngatwa nkwariganite torabasani gocha buna boni ntobwate miroberio korangeria egetasini yokurunga Gusii TV ekikere host yetorero gatoretera abasani buna babo migi egera turuko mwaka na baragwo tare 31st I think ya sobo tukwa 31st bo kira tare moja njeto twara abasani abanene gusiengima bakora una migi asoko jakonyago entertain abagani asenga kiyu no musimu utorukero mwaka igo 31st tokare live ndizi tokare live ndisi TV live no tokare ma ase stylish launch omo bagani oyo stylish na igo bagatanga it is an oasis of pleasure emiaka yabosio ngaitoranyole stylish yekire onye yekere metienyene equals to this emiaka ebere kurumotu will equal to na wowe ichorere ekiara tuasukire tuatemira stokonyara tuamanye kalira semetienyene ase oroche miaka egocha ebere goseta te kurumotu mayoroche torabe nimbo to kuena ngatora basa tambare ekiara still eye korukunga first phase ndora so second phase ndora so third phase ndora so na fourth phase aso gochigokorera ase kiwango getakere ase takere ko barigani wekere bune yatakere koba bona yetore ase first phase ekigagere biro bitu byatunyorire nte twarigani omwancho omorigere osabanchi bali batete gocha kwego kimusimu yegabwe holiday obarigani gochaga iga sensemo ya stylish omwancho omorigereria ngogo saba onye goteta onyore endagere ngia onye goteta onyore entertainment ngia omusikiri otagete gweke Gusii chingero cheke Gusii chingero cha kisasa ntuto wa accommodate abantu bonse abomoke abomonene soronga ase ikere miaka 18 gochigoro karibu stylish launch nyamataro ko ikari sakoro kube breakdown yakoro konya kundi breakdown no abutogotoka etore para igoro karibu no nyore kyoganetie una into stylish launch toko services chiri oganiti chance nane to kwariga muna to astoko nyara mbia bono sana timeti usemo bwate mitandao omonto nabanyora se chinsemo chicha Facebook Facebook ogo tonyora stylish launch na Twitter ntoro ntorekera se umutandao una stylish launch mbia bona sana mbia bona sana mwanche muri weta Kisii and Nyamira TV kwa bere ko gosanga na intwe ko tugachagete omorobere gabwense Yoboonchoreria tabere to ko gotalia senseme yega ya stylish no gosemera kwa na kwa bere ko kwego kya na boigo na bogocha gotalira aye omonyene obe go kwego kya kigima engake yega ye holiday mwanche muri ndete ko konyelinga asenseme liye mitandao asenseme ya Facebook na bagotonya gwetera Gusii TV News Digital na baga senseme ya YouTube na bagotonya gwetera Gusii TV News asenseme ya website na bagotonya gwetera www.gusitv.or.ke
mwanchi muri tabire to kwegokia kengima indu twagachakirie Christmas korugaiga ndwago chakiria nere mwangi koro mucheli bosongo igonye gotete go decorate enyumba yago na bubenete otali na bigonye gotete kwegokia na korokia buna umubagani o stylish ole mwanchi muri talera stylish, it is an oasis of pleasure and agenda gotengera egetaseni kya Ndizi TV buna botambe obonabo obwansu bwomo Gusii magaich kamera asoko nekibuna onsi aberega gukoikera asenchira ya bene nere Victor Obangi twabeto kubwaterana nere John Kebatiko rwa Sensemeri studio na incheria ne Frida Kerubongo kuganeria oboligereria obia nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi omoligereria no manyete buna ebesa nere ekogendia Ense ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kya Ndizi TV nabo igo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omorobire gwense Yoboonchoreria asito kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabona ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabo igo tuguchigotalera chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokoligereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense Yoboonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko na kibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo na kibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV Ense Yoboonchoreria ine omwanchi Gusii Urban Blaze omugaso obona turigochiye kuba buna butambe guchakire chinse isano na isato chiamugaso iguika ikomeye chiamaragoba kira ritukurie wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'abasai anikumbe tokemaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze